Nasangay ti asawak, ket sigurado nga agur-urayen kaniak. Maragsakan la ketdi ti isagutko kenkuana. Balitok a singsing ken kuentas. Oh, adda nagballangan iti dalanko. Dua a nagtagikabalio. Isardengko ti kotse. Nakaabungotda. Immasideg ti maysa. Ania kadi ti masapulyo kaniak? Naut-ot ti sugatko. Asino ti nanggandak iti biagko? Asino? Agparpengka. Amangan no agdara ti sugatmo. Palsek ti awanan bain. Diak pakawanen ti asinoman a nakabasol kaniak! Awan asik iti uray asinoman a nakabasol kaniak! Agpeggad la ketdi ti biagmo. Dika kadi mabuteng? Awan kabutengko nga uray pay ni patay! Katukad ti Basol. Napalabas, napan da Astor ken Dinggas iti club a pagpapaayan ni Margarita, ngem dida met la maurayen nga agsala. Gapu iti dayta, pinaayaban ni Astor ni Madam Gorilla nga akinkukua iti club tapno agdamag daytoy. Naduktalan ngarud ni Astor a nagpasiudad ni Margarita. Gapu iti dayta, inkeddeng ni Astor nga agpasiudadda ta sapulenda ni Margarita. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol! Dinggas, kayatko a mapanta ita idiay siudad. Ha? Apay, amo? Kayatko a sapulen ni Margarita. Ania? Ibagam laeng no dimo kayat ta ni Angkuan ti isurotko. Ha? Ne, saan, amo. Apay koma nga agkedkedak ngay? Masdaawak la ngamin. Ta kunam a sapulenta ni Margarita, ket naglawa met ti siudad. Agpatulongta ken ni Don Juan. Sige, amo. No dayta ti kunam, agpasiudadta ngarud ita. Amo, daytoyen ti itsam, diay tsaam. Ngem, ania diay nangngegko, amo? Mapankayo idiay siudad? Wen. Aya! Sumurotak man, among! Ania? Kayatko met ti agpasiar idiay siudad. Saan a mabalin. Apay ngay? Dagimay, saankan nga agpilit. Sige ngarud a, among. Ay na, sayang. Kayatko koma nga pasiaran ti siudad nga kunayo. Sipud ubingak ngamin ket arapaapkon nga pasiaran ti kunada nga siudad. Ngem, matayak sa metten nga diak makita ti siudad. Uray baddekak laeng koma ti siudad. Ket agsubliak met laeng ditoy nga dagus. Ania? Ay, sayang daydiay a. Pagkakataonko koma nga agpasiar. Ta baknang ti amok. Maysa pay nga mayor. Ngem sayang ta dinak met nga ikuyog. Nagadu ketdin a saom dagimay. Kayatko ngarud ti agpasiar idiay siudad. Kayatko ti gumatang idiay iti souvenir. Dagimay. Sige, sige, sige. Wen man laengen. Ha? Ay na! Agpayso? Ay, ayo! Ay, ayo nga talaga! Mayamayat ngay, among. Mayat? Thank you, ania. Tapno dikan sumanao. Sige ngarud, among. Mangankayo nga naimbag, ania. Ta naimas dayta sidian nga linutomi ken ni Nana Agno. Ay, Nana Agno! Oh, apay? Nana, sika ti mangasikaso kada among, wen? Ta innak mango agdigus. Ta sumurotak man idiay siudad. Wen. O, sige. Inka ngaruden agdigos. Ay, agyamanak nga talaga. Tanananananan. Yay! Na. Talaga nga excited la unay ni dagimay. Talaga kayatna ti sumurot idiay siudad, amo. Wen, patgak tapno saanen a sumanao. Ngamin, marengrengak. Amo. Ala, ituloytan ti mangan. Baket Agno, ikannakami pay man iti kanayonan a sidaen. Wen, Apo Mayor. Apay ngay, amo? Nasakit ti nakemko. Ta isurotyo ni Dagimay idiay siudad. Ngem didak isurot. Ania? Umayak met a, amo. Uray ita laeng nga agpasiarak idiay siudad. O, sige. Agsaganakan ta sumurotka. Wen, amo. Innak agrubbuaten. Oh, Dinggas, awan kadi ti nalipatam? Awanen. Ay, Dinggas! Umayak met idiay siudad. Umayka met? Ania? Umayka met, kinne-kinne. Ngem, agurayka man. Apay nga kasta dayta badom? Nakasandoka laeng, ken naka-short pant-ka. Ket, ania koma ti parikut? Ay, saan nga mabalin! Inka agpantalon, ken agkamisetaka. Ta no saan, ibagak ken ni amo nga saandakan nga isurot. Makapasuronka met, Dagimay. Inka ketdin! Ta no saan, panawandakan! Sige man laengen. Innakon. Nakaar-arte ka, Dagimay. Agkinne-kinne manen nga magmagna. Weh, kunana siguro nga mayat. Ala, bay-amon. Masursuronak ngarud iti kaskastana. Kasla kunana nga maymayat. Huh? Agkinne-kinne pay laeng nga makapasuron. Huh? Ammom, Dagimay. Kanayonnaka a suronen no kasta a masursuronka kenkuana. Madmadiak ngamin ti ikaskastana. Ala, umunegkan iti kotse. Ta isimpak dagiti bag dita likod. Amo, ditoyka koma likod, ta ditaak sango. Agkatugawkami ken ni Dinggas. Eh? Agdallaka man met dita kinne-kinne. Importanteka aya nga tao? Ta idiayka sango? Siempre, ni among idiay sango. Ta isu ngarud ti amo. Kayatko ngarud a katugaw ni Dinggas. Sumardengkayo dita a dua. Sika ngamin nga kinne-kinne. Ay, sige, iridepko man laeng. Maymayat pay a. Dika sao nga sao ita. Nagmadi-madi met laeng ti ibagbagam, isasaom. Uray ngamin panagsaom ket agkinne-kinne. Kasla kanayon nga makilkiliti. Umapalka laeng. Dikay sumanao dita likod. Makarengrengkayo. Wen, among. Dinggas, ibagam no nabannogka a, ta masahenka. Ala, Lily. Agtatalnaka man ngamin ita, kinne-kinne. Sumanaoka pay laeng nga saan met nga importante dagita nga ibagbagam. Sige man laeng, diakon agtagtagari. Buyaek laengen dagiti kaykayo a malabsantayo. Ala, agarmusarkan, Angkuan. Kasla awan ganasko a mangan, Nana Agno. Ngamin, nasakit ti nakemko. Saandak nga insurot idiay siudad. Ay. Ta idiay a Dinggas ti kaykayat ni amo. No dinaka insurot ni Amo Astor, o di saan laeng. Apay, adda aya mapukaw kenka? Kayatko koma met ti sumurot. Ken kasano ngamin a sumurotka ket nakaturogka pay laeng idi pimmanawda? Kaririingmo laeng. No imbagada koma idi kalman, di nasapaak a nagriing ita. Ala ketdin, agarmusarkan, ta inka ket idiay plantasionen. Saanakon nga agtrabaho. Uray ta awan ni amo. Ipulongdaka dagiti kakaduam a lallaki. Isu a nasaysayaat laengen nga agtrabahoka. Apay, kayatmo kadi a dusaennaka manen ni amo? Manayonan ti dimo panagsueldo? Dayta ngarud ti pagsakitan ti nakemko, Nana Agno. Ta agingga ita, dinak pay la susueldoan ni amo. Mano a bulanen a diak nagsueldo. Basolmo met laeng. Ala, ala, mangankan, Angkuan. ta inkan idiay plantasion. No kasta, ditoytayo hotel nga agyan, kabayatan ti kaaddatayo ditoy siudad, Amo? Wen. Amo, agkakuartokami man ken ni Dinggas. Ania? Wen, Amo. O ania, Dinggas? Kayatmo? Agkakuartota? Ha? Wen, kunam, Dinggas, ta kayatmo met laeng. O, nangngegmo, Dinggas? Sumardengkayon a dua. Dua ti silid a binayadak ditoy. Agkasilidkayo da Gimay ken Kalalili. Apay ngay, Amo? Ni Dinggas ti kayatko a kasilid. Sumardengka man dita, amangan no matapiska pay. Ah? O, sige, Amo. Che, ta ngamin. Che! Sige, ipanyon ti bagyo iti siledyo da Gimay. Wen, Dinggas. Hello. Don Juan, naimbag nga orasmo. Astor, maibosesanka. Addakami ita ditoy siudad, Don Juan. Addakami ita iti maysa a nalatak a hotel. Ania? Kaano pay? Sangsangpetmi. Kasta kadi? Apay a dikay mawag a dagus? Ta impaisaganak ti siled a pagturoganyo ditoy balayko. Saanen, Don Juan. Ditoykamin hotel. Ania ti kaaddayo ditoy siudad? Adda sapulenmi a tao. A sino? Ni Margarita, ti babai a kayatko nga asawaen. Ania? Kuna ti dunia nga akinkukua iti club a nagpaayanna, a ditoy kano siudad ti ayan ni Margarita itan. Siguradoka a ditoy a siudad ti immayanna? Kasta met ti kuna ni Madam Gorilla. Isu a kayatko ti agpatulong kenka, Don Juan. Tulongannaka mangsapul kenkuana. Astor, nasaysayaat no umayka ita ditoy balayko, ta agsaritata iti personal. Iti kasta, agkinnaawatanta. Ngamin, diak unay naawatan dagiti imbagam. O, sige. Umaykami dita balayyo ita met laeng. Daydiay laeng. Bye. Bye, Astor. Ni Margarita ti sapulenna. No kasta, nasken a maammoan daytoy ni Don Paeng. Sige, Don Juan. Agyamanak iti impormasion. Bye. Darling? Oh, darling. Adda kadi kasapulam? Asino ti kinasaritam iti telepono? Ni Don Juan. Impakaammona nga adda ditoy siudad da Astor. Astor? Wen, ti mayor iti iliw. Ket sapsapulennaka kano. Ania? Isu a saanka pay laeng a rumrummuar ditoy balay. Diak kayat a maagawnaka kaniak. Wen, darling, dika agdanag. Ta uray ania ti mapaspasamak, kukuanak latta. Adda da Amo ken Don Juan iti terasa. Agsarsaritada. Ngem datayo, addatayo ditoy paraanganda. Idiay terasa ti kayatda a pagsaritaan. Ta dida kayat nga adda sabali a makangngeg. Ay, sabagay, mayat met ketdi ditoy paraanganda a ta ad-adu ti sabsabong. Maymayat nga buybuyaan. Ania ngata ti pagsarsaritaan da Amo ken Don Juan? Ti ngata pagkuartaanda a. Saan kadi a ni Yellow Butterfly ti gagaratayo ditoy siudad? Adda amin ditan. Ay, daytoy gayam ti balay ni Don Juan. Nagdakdakkel. Adu pay ti katulongna. Wen, dagimay. Baknang a talaga ni Don Juan, ta adu ti negosiona. Negosiona nga puro ilig. Shh! Ta ngiwatmo, Dagimay. Ha? Laglagipem nga addatayo ditoy teritoriona. Dika ngamin sumanao, Dagimay. Diyon dakdakamaten ti maipapan iti pagkuartaan ni Don Juan. Ay, wen a, Dinggas. Sige. Ituloytayo ketdin ti agmerienda. No maipapan ken ni Margarita a kunam, Astor, ala, batasentayo a sapulen. Ngem sadino koma ti pangsapulantayo kenkuana? Adda kadi estasion ti radio ditoy, Don Juan? Kayatmo nga ipawaragawag? Wen, agbayadak uray mano. Ania ti nakakatkatawa? Talaga met a, Astor. Napudnoka kadi iti daydiay a babai? Ta uray aggastoska pay? Wen, Don Juan. Kasta nga agpayso. No apay ngamin a dimo pay la inasawa idi, inuraymo pay laeng a pimmanaw idiay iliyo. Kinasaritak idin a paikallaysa kaniak. Ngem panunotenna kano a naimbag. Ngem pagammuam, ta nagpasiudad metten. Sige. Padasentayo a sapulen. Ipawaragawagtayo no kasapulan. Ngem no panunoten, Astor, kabarbaro pay laeng ni Margarita ditoy siudad. Isu nga awan ti makaam-ammo kenkuana ditoy. Ania? Ken maysa, no talaga a kayatnaka, saan met siguro a pimmanaw idiay iliyo. Ania? Nangruna ket baknangka met. Mayorka pay. Ania pay laeng ti sapulenna kenka? Tulongannak kadi wenno upayennak laeng? Dika gumurgura, Astor. Ngem ibagbagak laeng ti pudno. Apay a timmakderka metten? Awan gayam serbi ti immayanmi ditoy balaymo. Gapu ta dinak met matulongan. Astor, dika koma gumurgura. Ngem padasem nga amirisen ti imbagak. Diak magustuan ti panagsasao ni Don Juan. Amo, saan kadi a mannala ni Yellow Butterfly? Ket, ania koma? Rumuartayo inton rabii, amo. Serkentayo dagiti pagiinuman, ta bareng matsambaantayo. Ania? Wen nga agpayso, amo. Amangan no mannala met laeng ti trabahona ditoy siudad. Padasentayo a sapulen kadagiti pagiinuman, amo. Sige. Kasta ti aramidentayo. Ay, among, agpasiartayo man, ta addatayo met laengen itoy siudad. Agpipicturetayo. Wen nga agpayso, amo. Sige. Ayos! Ken gumatangtayo iti souvenir. Ania a souvenir? Souvenir! Kayatna nga sawen, kenne-kenne. Dika kano agkenne-kenne, ta nagmadi nga kitkitaan. Adda itaka manen. Sumardengkayon. Dinggas, mangsapulka iti pagiparkingam iti kotse. Ta agpasiartayo pay. Matungpal, amo. Francis, kumusta ti lalaki nga inrakedyo idi? Kinasaritak a naimbag, ket nagkari nga agbalbaliwen. Ay, sapay koma ngarud. Ket, talaga kadi nga agar-aramat iti droga? Simrekkami iti pagnanaedanna, ket nagsukisukkami. Ngem awan naalami nga ebidensia nga agar-aramat iti droga. Kasano no adda naalayo nga ebidensia? Siak a mismo ti mangipatiliw kenkuana. Francis. Ngem nagkari nga agbalbaliwen. Ket sapay la koma ta tungpalenna. Oh, adtoy ti inumem a juice, Ligaya. Agyamanak, Nana Pipay. Ket kasano? Agsublika kadi iti doktor? Wen, Nana. Isu nga agpasentrokami ita ken ni Francis. Agpa-check upak manen. Ta kasta ti kuna tay doktor a nagpa-check upak idi. Check upenna kano manen ti baby iti tianko. Sige, inumem ngarud dayta juice-mo tapno makapagsaganakan. Siakon ti makaammo ken ni Franco. Nasaysayaat no sumurotkayo met laeng, Nana. Ta agpasiartayo met a. Ha? Wen, agpapasiartayo kada Franco, kalpasan ti check-up-ko. Kumusta ti check-up-mo, Ligaya? Nasayaat met, Nana. Ngem nasken kano nga agbitaminaak. Wen a, kasapulan, balasangko, tapno nasalun-at ti baby-m. Ania? Intayon? Intay pay idiay simbaan sakbay nga agpasiartayo. Wen, barok, intay agkararag idiay simbaan. Ta agyamantayo iti Dios, gapu ta maaddaankayo manen iti anak. Nagbaliw nga agpayso daytoy simbaan, barok. Napinturaanen ken pimmintas ti aglawlaw. Kuna ni Padre, ni kano Astor ti nagtaudan ti kuarta nga inaramatna a nangpatarimaan iti simbaan. No ammo la koma ni Padre ti nagtaudan ti kuarta. Francis, barok. Ania ngata no innak ibaga ken ni Padre a dakes ti nagtaudan ti kuarta nga inted ni Mayor kenkuana? Ania? Aginsasanto ni Mayor. Ngem dakes met a tao. Mabiit laeng. Innak kasarita ni Padre. Ket ibagak ti naduktalantayo a kinadakes ti Mayortayo. Ammok a patiennak ni Padre. Patien ngata ti padi ti ibaga ni Nana Pipay? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol! Nobela ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Jun Ributazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Katukad ti Basol! Agyamankami iti inkay panangtarabay.